Биһиги бүгүҥҥү киинэбит геройа 2021 сыл Хаҥалас улууһугар Нөмүгү нэһилиэгэр ыытыллыбыт республиканскай статустаах кыһыҥҥы хаар айан Саха сирин кубога республика чемпионатын бастакы кыайыылааҕа Саха Республикатын чемпиона Петр Васильев буолар. Бу күрэхтэһии анаммыта хаар айан бырайыак киэҥ эйгэҕэ тахсыытын түстээбит өйөөбүт, сүрүн тэрийээччи Николай Иннокентьевич Румянцев 60 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйүн көрсө ыытыллыбыта. Чемпионат ыытыллар регламена саҥардыллан, уларыйан, биир чулуу спортсмен суоппары быһаарар массыына спордун трофи-тейт, спринт, автобиатлон, драг-рейсинг көрүҥнэригэр тэриллэн ыытыллыбыта. Хаар айан күрэх Саха сиригэр киэҥник биллибит күрэхтэһии. Бу бырайыагы 2003 сыллаахха Чурапчы Бахсытыттан Иннокентий Барашков толкуйдаан тэрийэн саҕалаабыта. Кини хаар айан ааптара, төрүттээччитэ буолар. Хаар айан билигин Саха сирин спордун министерствотын календарнай былааныгар киирэн, массыына спордун федерациятын иһинэн тэриллэн, республика кыһыҥҥы чемпионатын быһыытынан бигэргэнэн ыытыллар. Петр Васильев төрөөбүт сирэ-уота Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин Туора Күөл сэлиэнньэтэ буолар. Онон Петр оҕо сааһа, эдэр сааһа барыта тыа дьонун олоҕун кытары тэҥҥэ ситимнээн ааспыта. Үс уол, үс кыыс оҕолоох Афанасий, Софья Васильевтарга Петр төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Кыра сылдьан убайбын кытта Васильев Егор диэн аҕам бииргэ төрөөбүт убайа. Кинилиин эмиэ били улахан тракторынан баҕана хортороллор этэ. Онно бараммын наар олохсо сылдьар этим тракторга. Уһун күнү быһа. Бензин иһин таһаллар этэ дэбдиргэҕэ, туорукуйга онно наар олохсо сылдьар этим. Кэлии барыы. Онно били суол оҥороот искириэпэрдэ кэлэллэр этэ. Таххаммыт да олохсоммут ол искириэпэрдэргэ олорсор этибит урук трактор суол оҥороллор этэ. Уойдарбыт бары лааҕырга үлэлии урук оскуола бара аҕаллар этэ. Ону бэйэбит уол аҕам мин эһэм буоламмыт хааламмыт уун айны быһат туубут. От саҕаланнар аҕана күһүн хаар түһүө дылы оттуур этибит почти. Ну ол да тракторга үөрэнэммин. Т-40 трактор. Аны кып-кыра дьэммин дьэммин ол трактор ыытар этим. Үрдүк бааһырдар им бааллар ону таххаҕан деген Тэһин дьоннор иин хоҕоллор этэ. Петр кыра оҕо эрдэҕиттэн техниканы интириэһиргээбитэ, аҕата Урал матасыыкыллааҕа, ону оҥосторун кэтээн-манаан көрөн, окко, айылҕаҕа тахсыыга куруутун аҕатыгар олорсо сылдьара. Петр бэйэтэ кэпсииринэн, аҕам да түргэн сырыылаах көтүтэрин сөбүлүүрэ, Адарай муостаны бытаардан да көрбөккө түргэн баҕайытык ааһара. Бааҕын үрдүгэр иннигэр уруулу тутан олорор айаннаһарым, баҕар онтон да түргэн айаҥҥа үөрэммитим буолуо диэн ахтар. Ол хаамай мааны миэстэ буолар ити киниэхэ кэлэ Олох техникаҕа сыһыаннааҕа кыра оҕордоохтон биллэр этэ. Дьиэбит таһыгар иннэ бадараан баар этэ, антах мэмэн түөрэ олорбуппут. Онно кэлэн массыыналар батыллаллар. Дьонун таххан баҕана Эй, олорон эрэ көрөр. Дьэ көрөр да көрөр, иннинэн кэннинэн таххарын ону көрөр. Спорт өттүгэр тустууна дьарыктанар этим. Урук кыра сылдьан тустан алтайын оройуоҥҥа миэстэлээн, хастара бастаан, иккис, үһүс миэстэ буолар этибит. Постоянно улуснай. Били биһэҕинэ улуснайга туору күөлнээр урук бастыыр этэ. Онтон дьэ матасыыкылламмыта, онтон дьэ ити көмүс дуйдаах ороммут төбөтүн быһа-быһа кэннигэр дьэ манан киэргэтии бөҕө буолар этэ дьэ олох күнүү быһа гаражтан таххабат. Таҕам эмиэ уруккута боксер этиннэнэн наар туу боксаны интэриэһиргэтэннэ груша оҕустарар, лаапа оҕустарар этэ. Бары тусталлар этэ. Бары бары тусталлар. Ону оҕо дьэ күрэхтэһиннэри бөҕө илдьэллэр. Ол күрэхтэһии наһаа элбэх этэ оччолорго. Уонна ити кылаас уолаттара бары олох тусталлар этэ. Ити кылааһын уолаттара. Үчүгэй баҕайы бары спортсмен баай уолаттара. Прикладнаҕа наар ыйаан убайдары миин бары дьэ тардыналлар этэ. Күрэхтэһэр этибит тардыныыга. Мин оскуола дьоммун наар бастыыр этим тардыныыга күрэхтэһиитигэр. Миги кытары тэбис-тэҥҥэ бу маннык олорсо сылдьар. Ону от оҕустарабын Ол оҕустара сылдьан уолбун бээ үөрэтим диэммин манна олордобун уонна бэйэм ити кытыыга олоробун. Ааттаахтык миннээри үчүгэйдик оҕустарар. Аҕыс сааһыттан, тоҕус сааһыттан. Онтон онно эрэнэммин бээтин ытан биэрэбин. Үчүгэй көнө сиргэ. Сүрэҕэйдээммин бэйэм олорор буолам. Оннук тэһин хайааммыт оппөөнү оттоон, мас бөөнү мастаан. кэлэр этибит. Массыына диэҥҥэ буоллаҕына, оттон ти оскуоланы бүтэрэ илигинэ. Манна ти убайдар эҥин ыыттараллар этэ. Бу Алексей Владимирович бырааттарбыт. Убайдара. Петр Петрович, Владислав Петрович иҥин диэннэр дьэ. Уонна ити убай бырааппыт ол Егор Афанасьевич дьэлэр бары ыыттаран илии атаххынан уонна таххан көмөлөһөр этэ дьэ ол оҥостоллоругар. Онтон дьэ убайбыт эргэ газик биэрбитэ кугас. Дьон аҕалан ол эргэ баҕайы этэ ону туох баар тиэндэтин батын саҥардан бэйэтэ кырааскалаан самааскалаан сүүрдэр оччолорго правата суох дьэ биһи куттан да куттан итинник көтүтэр маннык көтүтэр ити табаарыстарын тиэйэр бу табаарыстарын тиэйэр тыа хаһаайыстыбатын оччолорго туох буоллаа дии техникум Онно ити землестроитель үөрэҕэр үөрэнэ киирбитэ. Онно үөрэҕин бүтэрбитэ уол онно Егомин диэн куратордаах этэ. Ол куратора ровно автоделаны үөрэтэр этэ. Онно киирэн ол праваҕа туох инигэр үөрэммитэ. Киирэн олорон баран таккан бара аалдым. Туттардын диэтилэр. Уу дебет диэн де үөрэн көтөн. Уонна ким да кэлэн туттарбата хэтте оҕоттон мин эрэ туттардым. Гаишник начальник хайхаабыта оччолорго. Онтон бу кэнники эмиэ дьэ үөрэнэммин дьэ бу ийэ категорияла барыта баар. Билигин улахан массыынаҕа үлэлии сылдьабын. Бензовоз иһин Допоккины манна туттарбытым. Онтон дьэ үөрэҕин 2004 сыллаахха бүтэрэн кэлбитэ. Онтон Ровно Алис Александрович Алексеев диэн манна били маастардаахпыт. Дьэ Өймөкөөҥҥө Томтор диэн сиргэ. Чысхаан дьиэтин тутар буолла. Ону манна маһын отун бэлэмнээтилэр. Онно манным быраатым Коля баар, Петр Николай Петровичтын убайа. Дьонно сыһыараммыт бараҥҥын онно үлэлээ, первоначальныйгын оҥордоххуна массыыналыахпыт диэн дьэ. Киһибит онно баран үлэлээтэ, онтон Өймөкөөҥҥө баран онтуотун тутуста. Инньэн дьонно бастакы первоначальный хаччыланна. Кини бастакы спортивнай карьерата Бу Таатта иһигэр-уотугар үлэлии хамсыы сылдьан именно бу Дьокуускай куоратынна Таатта улууһун икки ардыгар такси службатыгар үлэлии сылдьан хаҕалаабыта. Хара айаҥҥа кыйбыт үһү, онтон эмиэ хас эрэ эмиэ миэстэлэспит үһү. Онтон интэриэһиргээн киирэн ким онтон бу рейска сүүрдэ сылдьар массыынатынан киирэн кыттар эбит. Дьэ мунньах боҕото, нэһиилэ мунньахтаа мунньахтаах хаһыс эрэ сирин тааппы таксига ыллылар. Туох да конкурс суоҕа быһылаах. Бардын көрөллөр, требование боҕото. Аны киһибит дьэ ол таата такси үлэлээтэ. Хаан өттүнэн буллаана кини тустуктар да бааллар, саадьыттар да бааллар, мастардыктар да бааллар. Осан дэгиттэр хос аймахтар түбэлэрэ. Суолбут ынырык куһаҕан буо туора күөттэн кылгар мантан сылдьараны. Дьон ол диэбэккэ хата пиэтинэстээх баҕайы этэ. Олох биир даҕаны баран сименэтин көтүппэккэ. Сименэтин көтүппэт. Онуктааҕы бадарааны ортотунан баран, маневрдаах били хатыыр игин буолан. Биирдэ да батыллан ини олоро сураҕын истибэт этибит. Наһаа элбэх киһини таһарбыта дьоннору Эргэни аны хим биир хатах тагыннаана куһаан да буоллун үчүгэй да буоллун хим биир дүгэнин тиийэр. Аны массыына олордор маршрутум буолан хаалар. Таксилыы кэлэр массыынабына холуора бүгүн таксилаан кэлэн бараммын кэлэммин курдам Намҥа каастаан биэрдибит. Дьоммут төһөр охсон баран тиийэн аны кыттан бараммыт төттөрү дьиэлиибит грамотайын бөҕөтөлөн баран кэлэммин куораттан дьоммун хомуйан баран төттөрү таатталаан хаалар. Эмиэ онно эмиэ туох курдук этэ. Улаханны да чаатырбаккын дии курдук таксилыы дэҥ. Онтон кэнники микроавтобус улаханны бабаат буолан хаалла. Хаантардарга көстүбүт. Үчүгэй баайты уонна уолаттар хайгыыллар этэ. Аны манна кэлэр уонна ол туга алдьанар буоллаҕа дии били коробката. Онтуотун кэлэн дьэ ол хасыал алтаа барыахтаах киһи хойук баай кэлэн ити гаражка ыһар. Ыһан баран тутан оҕотоон бэйэтэ сытан олордор дьоно дьоннор бары наһаа ыарахан олордор кэлин дииллэр этэ. Ону олордон хасыа алтаҕа буолан барар этэ. Ол гынан түргэнник сылдьар диэннэр замечание ылар этэ. Кырдьык. Түргэн баарында. Аны биирдэ эмэтэ мин олорсон бардахпына кырдьаҕас таксистар хутуруктарын көрдөрөн ааһаллар. Үтүргээтэн көрөр диэбит курдук. Оҕо этэҥҥэ сылдьан ол таата таксига оҕо үлэлээбитэ. Кириинчэ Аллаахха хаар айан буолар үһү Чурапчыга диэн буолла. Эдэ баран боруобалаан кыттан көрүөххэ. Онтон ылы наар хаарга түһэдэ буолбут. Хаары да битэ бисте бараары билэмнэни бөҕөтө буолла дьэ көлүөһэбитин оҥостон хайаан. Онно били эрие уруйа барааҥҥа дьэ онно иккис миэстэ буолбут. Онно иккис миэстэ буолбут. Онто хаарга улахан бэлэммит суох буола. Бу маннык прямой барааҥҥа. Онтон кытабыппыт. Онтон дьэ ол кэнниттэн дьэ хааланнаҕа дьэ. Хайдах кыайыахтаахпыт тоҕо этилэр бараллар диэммит. Но инжектор мотордар диэн оччолорго хаҥа үөдүйэннэр ити Барс Барсуков Афанасий убайбыт. Онно кини бастаабыта абсолютнайга. Тугу таххыйан баар онно. Үөһэ үрдүр тахкыппыт. Ол онно мен биһи буксуйан хаалбыппыт. Кинно ким Ефремов Алексей бастаан турардаах. Онно я биһи бэлэмнэнэн бидэ. Ол хаантар уазик наада биттин, биитэр барс наада биттен бул. Не биһи эҥээрэммит, онтон ыла я көтүппэккэ ылаайы бу кыттабыт. Дьэ манна оҥостоллор да оҥостоллор, дьэ бу күөл бу күөл күөл үрдүр олордохпут дии. Тоох да күөлбүт мата тырыта сүүрдэн кэлин. Адьас. Просто бары ити кэтиллиэх бу кэтиллиэх курдук. Уһун киһээни быһа сүүрдэллэр, аны киэһэ үүрдэллэр. Пааралана пааралана. Ол били билиһэн аатахха тренировкалар буллахтара дии. Бу массыына спорда диэн эмиэ атын көрүндэ. Ки хайыр туох диэххэ. Кыдьыгыра-кыдьыгыра бара турар дии. Кыйдаханаттан үчүгэй буолла. Аты кыаттардахына дьэ кыһыйаҕын дьэ массыынаҕын оҥостоҕун. Бастаан мээнэ бардахтара дии. Онто кэнники дьэ билэн көрөн, дьэ көлүөһэ атылаһыыта диэн, туора массыыналарын уларытааһын диэн, туора мотуордарын да уларыталлар быһалаа. Дьэ манна киирии-таххыы элбэх баа уол дьэ биһи хатабы хайыбы Суксуруннаһыы бөҕө буолар. суксуруннаһыы бөҕө буолаллар. Буота түүнү быһа оҥостоллор. Кэтээн манаан дьэ ол гаражпытын ааспытын. Элбэхтэ туйбатахпыт игин буолуоттан эрэйдэххэ. Онно онно оччолорго хаҥа үөдүйэн эрдээйи хаарайан диэн. Хата элээх баҕайы сылдьаллар этэ. Үчүгэй баат. Били улуустарынан буолар республикаҕа дылы дьонно бараммыт күрэхтэһэбит. Ону хороҕор кыттаран кэлээнньэ кыһыйан тыыты киһи тугун оҥостубут буоллаҕай диэҥҥэ кэлэммит да массыынабытын эмиэ дьаһаҥыттаан барытын ыһан хомуйан. Бэт күрэхтэһиилэр буоланнар Уолбут уже аата уола кэҥээн барда, киһибитин маннык норуот ааттаабыт ааттаах Шумахер диэн. Онтон онтон биһи бу именно бу массыына спордугар алтыһыыбыт диэн бу 2010 сыллар кэннилэриттэн хаалыммыта. Биһи манна эмиэ бэйэбит аҕыйах кэккэ күрэхтэрдээхпит. Ол онно кэлэн дьэ уолбут кыттан, кыйталаан, бэйэтин көрдөрөн киирэн барда. Киниттэн массыына атласпытым. УАЗик таксилыыбар диэн. Оннуттан бүссүүппүт, хайааппыт. Онтон гаражка ол массыынабын оҥосто таппына кэлэн көрбүтэ, хайаабыта, мотору хасыһарбын көрөн тирэйгээбитэ буолуо билбэтим. Мин сыстыганнаах ол диэбитэ буолуо баҕар. Онто ол күнтэн ылата маннык звоннаһар кэпсэтэр буолбуппут. Ол дьыл 15 сыллаахха мин бастакыбын кыттыбытым Аммаҕа. Билигин Михаил Иванову кытта талисман экипаж. Уон аҕыска бииргэ кыттыппыт. Кини онно уже эппиккэ иллэҥэ оһуох буолаа дьэ билигин холура зимник саҕаланар хайыы саас зимникка сылдьар киһи кыайын успейдаан оҥостуба хайаабат. Онно мин бачча оччолорго уже куоракка наабаабын хайыыбыт оннуттан сүбэлэһэн баран Дьэ массыынаны бэлэмнээ диэбитэ. Кыттыахпыт диэбитэ. Сөп диэн буолбута, онто да сезон аайы бииргэ кыттабыт. Бэйэтэ спокойно. Спокойно. Мээнэ элбэхтик саҥара гин сылдьыбат. Наа толкуйдуу гин сылдьар курдук уонна хаҥаттан хаҥан иҥин хайыыр. Хайдара интириэһиргээн куттаммакка иҥин чахарса суох хоҕус. Харса суох бара. Бүккэ туох чихэ олох ураты ураты толкуйдаах киһи. Табаарыстарын кытта үчүгэй сыһыаннаах. Табаарыстарыгар игин дьэ хаддар таа табаарыстара да көмөлөһөллөр, кини да хайыыр, олох бары бииргэ. Тон элбэх бииргэ да үөрэммит уолаттарын, бэйэтин үөлэннээх да уолаттарын, оҕо эрдэҕиттэн сылдьыбыт уолаттарын, ото бары ити кинини батыһан диэбит курдук. Бары хуопарт. Бары хуопарт баа буоллулар. Кини хайдах урууллуура, оҥосторго толкуйдуура олох ураты. Бэйэтэ туһунан айылҕалаах киһи буолара онтон көстөр. Онтон оҥостор үчүгдүк, техниканы үчүгдүк көрүнэр. Ону техника дууһалаах диэххэ сөп эмиэ. Ону ол дууһатын кытта кини өпсүһэр дуу, тапсар дуу. Настрой эмиэ алдьархайдык быһаарар. Олох массыынан туохтан диэххэ сөбүй? Массыынан олох уверенный били туга да дьаммат диэҥҥин да сүдү настройкаданан бардаххына ыксаабакка хороҕор оҥостон барааччыбыт үчүгэй баайытык дьэ оннук бардахпына дьэ кырдьык миэстэлэһээччибит. Тоҕороор тугуппутун оҥостубакка дьаксаан бу айаннаан кэлэн бараммыт хитэ оҥостубакка иһин барабыт. Ону хитэ оҥостубакка баран адьахати билэрбит. Биһиэн бастаан эпикалы хаар үөрэтэбит. Быйыл хаарбыт хайдаҕый, ханнык улууска хаар алыннык түстэ, хайаата диэн токуйдуубут. Били ити эрийэ-буруйа бырааһаҥҥа бастыы киирэн хааллаххына Тэдэ среднема диэххэ наада наар. Уонна били маннык туохха тураргар эмиэ олоҕура бөттө хаара халыҥ буолуон сөп, бөттө чараас буолуон сөп. Эмиэ оннук эмиэ туохтаах. Ону муоспутун талабыт, коробкабытын талабыт. Дьэ маннык барыһык буолла диэн буолуо диэн буоллаҕына уже мотор үрдүө түһэбит. Жеребьевка эмиэ үрдээҕин быһаарар диэххэ сөп. Оннуттан бу финансы өттүнэн эмиэ запчаас сыанатын ыарахан. Эмиэ оҥосторго эмиэ үп-харчы наада буолла. Сонон бу хаарайан диэн элбэх киһини түмэр, элбэх киһини доҕордоһуу оҥорор үчүгэй тэрээһин диэн уһун. Ханна да буоллахтарына, э бу хаарайаҥҥа кыттааччыммыт, хайааччыммыт. Холору уоса группа да бар диэн. Холору уолаттар холга дуу, эбэтэр кими эрэ булаары гыннахтарына дуу, да уолаттар манна ким баары, ким баары, ол киһини булуоххайын, манна хапчаас баар, кимиэхэ эрэ туох баар көмөлөһөн диэн ити эмиэ взаимовыручка өттүгэр сүрдээх үчүгэй түмсүү булан тахар. Кэргэним эмиэ та бастаан хайыаха дубалаан кэнники олох кыаммат. Билигин кыттабын. Да, конечно, иһин хороҕор ночооттоох хороҕор кыайаҕын, үчүгэй бириис бөҕөлөөх элэҕин дьэ оҕолорун үөрэн-көтөн семьябыт көстөллөр грамоталаах, мэтээллээх дьиэр киирэн кэллэххэ ынырык үчүгэй буолар. Оҕолор үөрүү-көтүү бөҕө. Кыра уолум таххан онно гаражка тэҥҥэ мастанны ыһытар. Уолаттарым холура ол тэҥҥэ сылдьыһалларыгар, көрөллөрүгэр кэргэним үөрэр эрэ буллаа дии. Кини ол такси службатын кэнниттэн улахан массыына олорбута. Дальнобойщиктар кэккэлэрэ киирэн айанын саҕалаабыта. Та атын дьоннортон истэбит. Уол дүргүнү сылдьыдыл. Ол гынан баран хим биир бу безопасноһа Бу быраабылата туга барыта баар. Онно барыта конкретно диир кини. Иһиттэ, көрдө, оҥордо, толордо. Тэпримиэн да бу республиканскай иһин биллэр, бачча чыгылаҕа буолар диэн. Наар ону кэтэһэбит. Хара айанныахпыттан. Ол чыгылаҕа манна баар буолуохтаахпыт диэммит. Үлэбитин онно аттарнаатыбыт. Улахан маснаан бииргэ үлэлээбит үһүс сылыа барда. Кытта биһи наар уопсайынан зимникка туох сирдиккэ сылдьабыт. Бездорожье диэн буолар буллаа Ити ыраах тайаннарга гин да сырыттаҕына ити биийэлэрин таххабытыгар туох да ити тарыҥнарга түһэллэр, туохтууллар. Тыбыс тымныы ууну хаараны биһи төрөппүттэр сүрэхпит ыалдьар буолла. Риск курдук саныыбын мин ити хуопар үлэтин. Хаар айан икки тыһыынча сэттэттэн да элбэх билбэт дьоммун кытта билистэҕим дии. Эдэр уолаттар холобура хаар айан хуоҕа буллан эмиэ билсибэккэ хаалабыт булла. Ону ити эмиэ үчүгэй баайы наар хуолга көрсөн приветтээх айыы дорооболоох дьобут. Боробуланан баар уолаттарга кубоктары, улуустары кэрийин, кыттан иһин дьулурдаах болун диибин. Ааҕан иппэт буоллум. Дьэбэр буон мэтэл баар. Били иккитин тэһэттэн баһаам була. Аны били көрүннэринэн эмиэ арахсар дии. Иннинэн мэтээл ботун буолла. Олох бардын. Грамоталарбын, мэтээллэрбин иһин мунньабын. Уругу олоро киин ырты буккуллар. Хасыһынан хоннобун, хайдах хоннобун, ханна тиэмин скороспун ырыттабын иин диэн. Онно онно мэ бээтэ мүччүкэннээх ырыдьыйы курдук бүөккэ эмиэ ынырты буккуллааччы. Напарник үчүгэй буолуон наада. Напарнигын эмиэ били хайыы Этэ олорор. Манан баар, манан баар. Хэрэн, бытаар, манан диэн. Ти напарниктан эмиэ отой тутулуктаах. Маннык барабыт диир. Онтон ыстаат положоктаах киирбитин кэннэ ыйыта. Хасыынан хоннобун. Хайдах ханабын? Токуйдаабытын курдук бар диэн буолар. Буккуллума диэн буолар. Элбэх масынаата элбэх масына була дьэ киһи дьэ туох баарынан иһин барыта киирэр дьэ. Ростова уругута тутуһан буолар дьэ оскуораскын хастымэтэх холбугун дьэ холбоотум ду холбообатым ду диэҥҥин дьэ аны олорон устурмаҥ кытта мөккүһэ хасыгынан барабытый хасыгынан бардахпа кыайыахпытый диэн дьэ пониженныйынан барабыт дуу повышенныйынан барабыт дуу Оттон араас моментна бааллар финишка тиийэн баран тоҕо эппэтин тоҕо оннук бар диэбэтин инньэтин мөккүһүдэ мөккүһүлэр иһин бир баабылааччылар. Адреналин диэн ата ити баар буолла. Киһи долх долгуйа олор. Бөлбөх массыына дьэ аамай тугун буолла. Маннык кэчигирэһэ туран бараҥҥа. Таһыллааҕы оҥостубутун бата онно таххан кэлэр буолла. Массыынан күүһэ. Хаар айаныттан Барыта уопардар булла дьэ. Биһими уопардарбыт. Ол иһин киһи алтыһары, доҕордору кэпсэтэрэ чэпчэки. Эн бэйэҥ курдук дьоннор булла дьэ. Ол иһин билигин холуура любой улууска тиий, любой улууска тиийэн проблемалан хайа көмөлөһөөччү көстөр иһин биир. Барытыгар талааннаах буолла. Мотуоругар даҕаны үчүгэй. Маны гын диэ, маны гыныхха, маны гыныхха диэн. Тунаар сүбэлэһэммит наар барытын бииргэ оҥостобут олох күүскэ. Хороҕор түүннэри утуйбакка ассыар да буолуохтаах, бигэһэ бүтэриэхтээхпит диэн түүннэри оҥостоммут ассыар да туран күрэхтэһэ барабыт. Үлэбитигэр даҕаны улахан массыыналарга холору уже хаарайан кыттар уолаттар бааллар. Беретчит экипаж Трофим Степанов, Артем Охолопка тэҥҥэ үлэлии дьаллар. Инник холура табаарыстардаҕын, доҕордоһон, бииргэ үлэлиир, бииргэ алтыһар уолаттарданаҕын. Оны бэйэтэ эмиэ азартаах буолан үчүгэй баай. Били азартаах киһини кытта киһи хайыы булар. То напарнигын азартаах уох буллаана биир күн баран күрэхтэйэ, биир күн күрэхтэйэ моҕо диэҕэ. Ону киһини кытта хатаан үлэлэспэккин ба. А, мин бэйэм Дьокуускай куоракка буолбут чемпионакка бэйэм дьэ туспа массыына ылан уругга олорон диэби курдук киирбитим бастакыбын. Бэйэм заездпар бастаабытым. Уну кытта күрдэх иин диэни туттубат этэ. Быйыл күрдэхтээх барбыппа хаарайаҥҥа. Уну күрдэх абыдайдык туһалыыр эбит диэн. Физическэй өттүнэн эмиэ дьэ хаһаммыт дьэ күрдэхтээх буоламмыт абыдай хагыы. Урук нааттугун эмиэ күрдэҕэ диэн буолар этэ. Онно киирэмэ дэлиибинэн хаара түбүт абытайдык. Намҥа эмиэ бэйэм массыынабынан эмиэ бии түһүмэххэ бэйэм түһүмэхпэр бастаабытым. Тин призовой место элбэх этэ. Эке тугу түһүмэхтэринэн. Күүстээх соперниктар элбэхтэр. Холобура Таатта Хаантар, Беркут, Нам, Сайсаар, Ярась, күүстээх баай массалар эмиэ бааллар инжектордарга. Мин основной урук көрбүрээтеринэн хин кыттар этим. Били наар инжекторга баран хааллым. Түн көрбүрээтер оҥоһуута бэт онно көрүнүүтэ бэт диэммин. Онно били күүстээх массыына аата күүстээх массыына. Түннүкү былаан диэн нууччалыы эттэххэ держать планку буллай. Мин уже кыттабыт. Онтон чемпионнаабыт туоххун тута дьыхын наада буллай. Бэйэҕин хин биир хылайы көрдөрүөххүн наада. Томмоттон хэлэргэ диэн эбит. Токуйдуубут ону киһим этэр. На массыынабыт наһаа эргийдигир били Форд диэн наркоттар массыыналаахпыт. Хайда инни массыынан кыттыахпытый Дьокуускайга биир массыына баар үһү диэн баран ол хаартыскатын ыытта. Көрдүбүт көрбүппүт урукку массыына курдук эмиэ наркоттар үүчүк үүчүк дьоннук оннук же аллаа китин тээттэ Эдэртэн эдэр уолаттар кэлэн иһэллэр, хаҥаттан хаҥа массыылар кэлэн иһэллэр. Бириэмэ ыгым диэбит курдук бу холура билигин бу улахан гаражка улахан массыыналарбытын бэлэмниэһи дьэн тэҥинэн бу УАЗикпытын бэлэмниэхпитин наада. Уна сырды диэн гайыга дьэ көссөммүт массыынабытын ыламмыт. Күрэхтэһии буолуо икки күн ба. Дэ онно дьэ оҥоһунну би. Икки күнүгэр успейдаатыбыт. Дэ бу маннык прямой туран баар Мырааһыҥҥа дьэ бардыбыт. Ай ким эрдэ таххыбыт дьэ кыайар диэн буолла. Хуу дьэ манна дьэ хаддар алыахха наада диэн бит. Туох диэхэ фортуна биэрбэтэҕинэн диэн. Кыһалла. Хата бүү мин күнүм буолбатах диир. Бүтүүтэн. Аны искэ биир көрбөтөх аны искэ кыайан булла диир. Оннуттан хин биир хылын ити хатыр. Күрэхтэһиигэ тиэминэ туох идэлээхпит. Массыыналары барын да өҥөйө сылдьан көрөбүт ким туох муостааҕын, ким туох коробкалааҕын Дьону баты үөрэтэн көрөн кэлэн бараммыт. Тоҕо кыттардым, кыттаран хааллахпына, тоҕо кыттаран хааллыбыт иһин диэннэ. Ону кэлэммит дьэ барыта үөрэтэн көрөммүт. Кини тугу кэтэһэрдэр буолуон үһүбүй диэн дьэ. Ырытан көрөммүт. Ну, штурманы ырыттык оннукка хайыбы. Ону хоҕотох эбитим буолла кыайан хайабаккын. Эдэрдэргэ азарт, азарттаах булахтарда иһин биир кинилэр эһиги ыла кэлэллэр. Опор киһим биир азартыйар бастыгыт. Мен холоро бастыгын кыттан бараммыт олох бүтэһик ыдьыппыт. Мастамыт хара азарт дьаммыта бастыгы заездпытыгар, бастыгы кыттыыбытыгар. Онно иһин биир киһиэхэ азарт киирэр. Механикым бу ким? Савин Рома. Победаттан төрүттээх. Били хаар айанга мен нар бассааччы биһини кытта. Ити туохтарга, улустарга буолар күрэхтэһиилэргэ наар сылдьааччы биһини кытта. Хороҕор ити айаннык ити буллахпына хороҕор хайааччыбыт. Массыынабытын боруобулаттара ыытан биһиэхэ. Ити Романы онно ыытан биһээччибит били уолаттарга. Бырааттарбар эмиэ массыына уларсааччыбын. Ол иһин хотторутта олох хомойумуохха наада. Иннин тухары баран иһиэххэ наада. Хим биир киһи диө киһи баар. Хим биир хаһан эмит биэрдэҕинэ биэрэр. Бэдэр уолаттар билин элбээтилэр. Кытталлар хылаайы. Ин уопутуран иһэллэр. Көрдөххүнэ аргаады кыдьа курдуктар даҕаны. Хороор хитэн ааҕаллар. Кыйан оо хаа кэлэн бара хитэн ааста диэн ону уола кэлэ тиһитэ буола хайаан да этиэхтээхпин диэн. Үчүгэй ити эдэр уолаттар кыттан иһэллэрэ. Кыттыахтарын наада өссө даҕаны. Республикаҕа кыттарбытыгар Бүөккэ убайа кэлэн уруйдаан биэрбитэ. Ньоҕойдоһон диэбит курдук буолар до конца. Тулбут сыалгын до конца тиэрдиэхтээхин. Тахаарыма кыайбыт киһи диэн наар уоханаата наада Хайаан да кыайыахтаахпын диэн. Массыынаны бачча оҥостон бараммын. Эмиэ да хороҕор быраҕан биһиэхин баараан. Онтон айанныы баран иһэҥҥин хаар айан буолбут үһү. Били улуустарга буолар бусааллар ким эрэ кыайбыт үһү диэн оттон кыдьыгыран кэлэҕин. Харен преступление диэн урдуркаттан бар. Таҕыстыбыт, хаар устун бардыбыт. Обычно биллэр булааччы. Хаар чараас булана чараас булааччы, халым була халым. Аны бу былырыҥҥы чемпионатка бэйэтэ сюрприз улта этэ. Ким хайдах кыттарын иһин матын көрө сылдьаххына эбит. Биһи наар оннук көрөн урут улаханна аҕайбат этибит. Таа мээнэ оннук күндэ хайаабаппыт онтон билин да ким хана хайа поворокка тиийэн бытаарар эбитий ханна түргээтиэххэ эбитий билин бардын көрөн туран олох хайыр эбиккин киэти уопутуран иһэр эбит инник Харайан сылтан сыл аайы бэйэтин били бастакы аналын бастакы күрэххэ киллэрбит форматын дьаһайдьар. Аны особенно бүтэһик этап олох харайан этабы диэн буолбута. Дьон биһирэбилин олох күүскэ таппыта. Үчүй супер этап буолбута. Билин инникитин дааны инник этаптар бар буолуохтарын наада. Сүрдээх ыарахан этэ. Улахан аҥаарыгар дылы массыыналар почти бары тэҥҥэ испиттэрэ. Онтон бүтэһик тахсыытын хаҕана улахан били тугу һыгыта байылаах уонна халыҥ хаардаах хаар типпи сирдээх этэ. Тибэн биспит сирэ тоҕуна аппа иһин ону били бастыгыбытын күүскэ баайа кэлэн батары түһэммиспит ону оказывается иһирдьэ баай киирбит эбиппит бастыгы туохпутун күүскэ баайа түһэммит эйиилэ дэ бутун Үрбэччи мүнүүтэ буллуу па. Дьэ онтон хаан-хаан нэһиилэ таҕыстыбыт. Хайдах гынабыт диэн таххан сөбүлэстибит. Хаабын тэпсэн көрдүбүт. Били хотуйун айаныы буола тибиилээх иин баа иһидэргэ сылдьабыт онно. Хаабын тэпсэн көрбүппүт түгэҕэр ии кытаанах курдук эбит. Эти бу слойу ылымыахха диэн буолла. Үөһээ слойун ыраастаатыбыт кырдык. Онда бириэмэ бүттэ кэллэ диэн буолан. Кини иннинэн да кэлбит массыыналар тохтообуттара. Уонна кэнниттэн кэлбит массыыналар бары иһитэн биир сиргэ кэлэн баран тохтоон баран экипажтар слаженнай бииргэ күүскэ үлэлээһиннэрэ күрдьэҕинэн хаһан анньан илиинэн анньан хуол таһаарааһыннарыгын түмүгүнэн оннуттан хуопар пилот массыынатын кыаҕын билэн төттөрү-таары хачайдаан иннинэн-кэннинэн баран араас ньыманы барытын туһаммыттара. Больно кэннилээн бараммыт төһө кыалла массыына барарынан дьэ үктээн истэм. Онон таҥараттан көрдөһө олорон татаххыахха эрэ диэн барым. Масына хаддара үчүгэй баайдык өрөстөнөн бара таххан бараал. Уна мэһэтэ хаакка батыр түһэ Онон пониженныйдаан магга эдэриттэрин таххан баран хаал. Оттон дьоннорун киирэ олордулар дэ. Оо, дьамарта дук переграда хуоҕун ийэ мама те газтаам исти. Хата били үөһэ таххыппыт арыы көнө сир буоланна. Биир да переграда хуоҕун. Онон болаттан ти кини экипаһа үрдээх кыйыга дьулурдааҕын көдөрбүт. Эй үөрүү көтүү оҕамас нэһигэ олороммут. Үһүө болоппут кэбиинэйгэ. Эй хаа оҕото. Судьуйаларга даҕаны өрө күүрүүлээх түгэн этэ. Чемпионскай титуллары биһи баар этибит. Бары хайдах буолбутун көрбүппүт. Киһи харахтарда. Олох билиннэрбэ. Олох до последнего бээтигэр киирэн бара сылдьар. Аны кини күрэхтэһиир да бээтигэр турманы киһин биир турукка киирэр ди любой тоха мир Ону курдук турукка киирэн маһадыр уолбут. Хаҥалы момент киирэн иһэрэ кыттааччыларга да үчүгэй, көрөөччүлэргэ да үчүгэй. Ити ким кыайара эрдэттэн биллибэт спортивнай принцибинэн барар. Олох до последнего бу Петр Васильев чемпион буолла яхпитер киһи туу дьонтон уже киһи таһаллан эҕэрдэ үөрүү көтүү олох үчүй баайтох булбутанна моменттар буолан ааспыттара. Ощущение диэн туха массына киирэн олорон барда спецназга мэтээл кэтэн массына киирэн олорон барда бу тиннэхтирлым ди киһи онно биирдэ хайырыбитэ үөрэн көтөн Оннук улахан бириис турар диэбит оччо билбэтэх. Билбэт буолуохпут. Онтон дэдиргэттэн ол бу Афанасий быраата ол Егор Афанасьевич эрэ. Бүкээчик кыайан эрэр патриот иҥин дииди туора бассаап ыытар. Ол мин аам уодар кыйбыт. Онон үөрүүт олох үрдээх улахан. Оннуттан инники эрэллээхпит өссө даҕаны уолбут бэйэтин көрдөрүү. Онтон дьэ просто дьэ арай патриоты ылла диэн бэйэтэ эппэт. Дьонтон истэбит. Билэр уолаттара, табаарыстара, уонна бу туора көртөн барбыт уолаттар иҥин иньэ диэннэр. Оо дьэ үөрүү бапаабабыт үөрүү бөҕө. Аҕабар бэлэхтээтим дьэ массыынабын. Онон аҕаламмын дьэ көрөн истэн бараммын аҕабар тахан бэлэхтээтим. Аҕам үөрүүм көтүү бөҕөтө. Билиҥҥээҥҥэ да махтанар күн эрийэр. Оннук эрдэ эппэтэҕэ биһиэхэ. Ол гынан арай нууччалыы маны передача кэлбитэ. Интервью быттара. Онно ол аҕаба бэлэхтиибин диэбитин иһиттибит. Онно хаты соһуйдахпыт дии. Биһи булачча улан баран бэйэтэ ханна гынар диэммит. Улаханнык наһааччыһынан алаа массыына биһиэхэ биэрбэтэ. Хайдарнык курдук. Уруктаттан ону маны ылар, ону биһитэр кыһаммат булахпыт. Бэйэтин бэйэтэ дьаанар. Инньэ диэбитигэр соһуйдубут. Тыы доҕор, дьэ, онтон мантан эҕэрдэ оҕото кэллэ. Тыы оҕонньор буолу патриоттаммыккын дии боҕо буолла. Чэ, ол да буола химии итэҕэйбэтибит. Онтон дьаһаас манна кэллэ дьэ аҕаллылар. Дьэ соһуйуу өмүрүү бөҕө. Аны били деревнеттен ыраах оҕус олорор инньэнэ. Туора күөлүҥ инньэнэ инньэнэ төттөрү таары үрдэллэри буруоста баран үтил. Аны хабы саамысына олор олоро бара тураллар. Онда та биһиэхэ бу ол массыына кэлэн биһиэхэ эмиэ үйэбитэ массыламмата дьоҥҥо. Билигин бу мөлүйүөннээх массыына олоробут диэн хайдах итэҕэйбэт курдукпут. Өссө да итэҕэйэ иликпит. Бу быйыл чемпионакка Хаантан массыына көйдүүр ити. Бэһис массыына муна. Правата баар эрээри биирдэ массыына олорботох. Иньэтэ үөрэн боҕо буоллаҕа дии. Туох да сир астаан, оҕолорбутун таһаан, десакка таһабыт, оскуолаҕа таһабыт сиэннэрбитин. Сир астаатыбыт, ынахпытын да хомуйдубут. Үчүгэй үрдээх аттан. Аны буота хатыы хаампат буола хааллым. Буотун. Массыына тирэбин, аны киэһэ звонаа массыына алтарабын. Үчүгэй үрдээх. Киһи үөрэнэр эбит диэн. Бу именно автоспорт дьоннор эмиэ спортсменнар. Ол иһин улуус да түттээн бу нэһилиэк баһылыктарыттан да түттээн онно ИПлар, чааһынай тэрилтэлэр, ким эрэ хаапыраапка өттүнэн көмөлөһөр, ким эрэ взнос төлүүр, ким эрэ бу рекламнай тугун ыытар, ким эрэ мастаны киэргэтиини оҥорор. Даже маннык биирдиилээн художниктарга тиийэ оннук дьоннор бааллар. Даже бу кэтэһэр формабытын эксперт телекомне интернет ситимин тардар уолаттар бааллар. Экипировкабытын иин бартын булан биэрбиттэрэ. Онон эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Улахан масаларга эттэххинэ Вольво буолар. Оттон бу бэйэм убайдартан ыйыталаһаан, хайаан, туох массыына үчүгэй. Вольво я массыына кэнники таллым. Уонна дьэ массыына үлэлии сылдьабыт. Ыраах айаҥҥа дьорҕопор иһин биир суолтан көрдөһөр, алтыһар. Оннук гымматаххына хайдара хатаммат курдук буллаа. Эмээхиним наар алаадьы астыыр. Билим барарбар, кэлэрбэр. Ыраах айанныы барарбар ииннаарда алаадьы бөҕөтө өйүө баҕастаан ыытар. Дьэ наар аата турук кэһэйбиппит да бэрт буолла. Тиһиири уорума тутуохха наада эбит. Күрэхтэһиигэ тиийэн баран обязательно старт иннинэ эмиэ иһин биир алаадьылааччыбыт. Тиийэн баран бастаан онтон хас биирдии старт иннинэ хайаан даҕаны эмиэ алаадьы уурааччыбыт. Бултуурбун отон сөбүлүүбүн. Наар айылҕаҕыттан ыйда сатыыбын. Холобура бу. Ыраах айаннаан эн кэлэн маһаразу били масаларга ним барын быраан бултуудахха быраабат. Таатта дойдубар тахханан бултаан кустаан Өймөкөөн иннигэ бараммыт. Билигин улахан. туох ылбыппыт моторка Ямаха диэн уолаттар кыттыһаммыт төрдүө буоламмыт. Онон тахаммыт балыктыы диин. Үчүгэй баайбыт өйдөргө. Таас үрэхтэринэн таххан. Ол үлэлии сирбит таһынан иин өйдөбүт үрэхтэринэн бултуурга алтыырга хоноһода таас үрэх сүүрүгүн истээтин үчүгэй баай. Зритель мынау спортсмен икки отношения оннук күүстээх буолуон наада. Бу олоххо туох буолла? Туппут сылгын холоро мен хопар тугун туттаам дии. Онно уон тугуйбунан наар үлэлиирдибин. Онно ин барыта тэҥҥэ баран иһэр. Ону туппут сылбын ин тутан баран иһдибин. Бу үрдээх азартаах спорт көрүҥэ уонна Бу аҥардас бэйэҕиттэн эрэ буолбакка, бу техникаҕыттан эмиэ тутуллар. Уонна күрэхтэһии тыына, атмосферата киһи аҕыйах тылынан быһааран кэпсээбэт дьикти эйгэ. Мин сэргии истибитим, тоҕо этэргин все-таки эн массыына атыылыы, УАЗ массыына атыылыылар киһиэхэ инник күрэхтэһии ыытыллар наада диэн. Ол гынан баран билиҥҥээҥҥэ диэри ити туоппу хайдах улаатан таххара ким да билбэт этэ. Ол биримэ. Күрэхтэһии диэни киһи өйдүүр, күрэхтэһии кыайыытын кыайыы диэн өйдүүр, күрэхтэһиигэ побеждает сильнейший буолла дии. Онно ынырыктаха азарт буолла дии. Бу сыллар тухары сүрдээх элбэх уларытыылары, сүрдээх элбэх боруобалааһыннары барытын киллэрэн аастыбыт уонна техника күүһүрэр сыл аайы дьылбыт, хаарбыт халыҥа уларыйан иһэр. Ол аайы барытыгар ким кыайарын тутатына билбэт күрэхтэһиитэ. Министерство спорта туохха календарга киирэн ити официальный күрэхтэһии буола турар. Инньэ гынан ити күрэхтэһии хуоппардары тоже официальный спортсмен курдук иннэ бэйэлэрин ханыахтарын наада. Кинилэр ити массыыналарын бэйэлэрин олох чугас табаарыстарын курдук туттуллар батта. Онон буолар ити күрэхтэһии өссө күүскэ кинилэргэ мин санаабар кыайбыт киһиэхэ өссө күүскэ дух биэрэр, кыайыы туга. Былырыыҥҥаттан бу күрэхтэһиини биир муҥутуур кыайыылаах тахсарыгар бу республика чемпионун быһаарарга туһуланан ыытабыт уонна республика чемпионун аатын сүгэр механабар бу спортсмен суоппарга үрдэ улахан чиэс тиһаныыбын. Алтон саас тон киһиэхэ үйэтигэр биирдэ буолар. Инньэ гынан круглай датаҕа бэлиэтиэххэ наада диэн УАЗ Патриот массыына туруорбуппут. Петр Васильев техниканы да билэр буолан, оннуттан массыынаны чувствуйдуур буолан ити күрэхтэһиигэ бастаабыта киһини үөрдэр. Оннуттан тыа дьоно ылбыттара, таатталар ылбыттара эмиэ мин эмиэ интэн эмиэ астынабын. Петр Васильев бэйэтэ Таатта буоларын быһыытынан кини Таатта автоклуб иһинэн бар. Биир инники күөҥҥэ сылдьар фаворита буолар. Бииргэ кыттар уолаттара билэллэр. Бу спортивнай карьератыгар араас түһүү-тахсыы барыта баар этэ. Васильевтары дьиэ кэргэннэрин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Киһи кыахтаахтык, үчүгэйдик бэйэтин мастыатын көрүнэн, дьонун убаастаан, командатын убаастаан үлэһит киһи, кыахтаах киһи инник күрэхтэһиини кыайар. Бэйэтэ хуоппар буолан бу көрүҥҥэ бэйэтин көрдөрдө диэн сыаналыыбыт. Маннык ситиһиигэ кэлбитэ кини бу 14 сыллаах дьаныардаах дьарык тохтоло суох дьарыктаныытын онно ыалланан туһуланан бу сыал туруорунан ол сыалыгар ситтэ диэн. Төрөппүттэрин сөбүлүүр киһи бу дьонугар диэн бэйэтэ кыайбыт көлөһүнүнэн көлөһүнүн тоҕон кыайбыт массыынатын аҕатыгар бэлэхтээбитэ олох ити киһи махтанар эрэ туга диэн махтаныан эрэ баҕарар иннэ. Партнердарбытыгар, спонсордарбытыгар түгэнинэн туһанан дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна өссө даҕаны салгыы Саха сиригэр бу спорт көрүҥэ сайдыытыгар биһиги дьоһун кылааппытын киллэриэхпит диэн эрэнэбит. Дьэ бу манан биһиги массыына спордун хаар айан Саха сирин кубога күрэхтэһиитин 2021 сыллааҕы кыайыылааҕа Саха сиригэр массыына спордугар бастакы республика чемпионун аатын ылбыт Петр Васильевы билиһиннэрэр киинэбитин түмүктүүбүт. Баҕарабыт Петр Васильевка тус олоҕор, дьиэ кэргэнигэр, үлэтигэр, хамнаһыгар ситиһиилэри, кытаанах, чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Да блин, пока иллэҥ курдукпутун кыралаан ин бэлэмнэнэ сылдьабыт антон эмиэ эн биир туохпут баар була азаарпыт. Онон быйыл эмиэ биир кыттарбыт буолуо. Пока наһаа пенсия ыытан испэттэр ини.